A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Yu^ndaa da'hmz mingh taux da'luoqc yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc. Tov Ziouv tengx mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Ziouv aac, yie mbuo jouh meih, tov kaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng. Tov meih porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc. Longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih porv mengh naaiv douc Ging-Sou, weic bun mienh muangx nyei haih mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux, Ziouv oix mbuox, Ziouv oix porv mengh nyei dorngx, bun muangx nyei mienh muoz-doic duqv jorm hnyouv, duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac hlo faaux yiem Ging-Sou nyei waac oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa da'hmz mingh taux da'luoqc. Yiem da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Maiv gunv meih mbuo hiuv nzengc naaiv deix sic, yie oix tengx meih mbuo jangx taux naaiv nzunc Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac nqa'haav mietc nzengc maiv sienx wuov deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yu^ndaa gorngv, yiem deic-bung-huaang maiv muangx Ziouv nyei waac wuov deix zuqc mietc. Naaiv se benx nyungc zeiv dongh Tin-Hungh oix siemv njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. I^saa^laa^en Mienh daaih taux Kaa^ndetc Mbaa^nie, ninh mbuo maiv oix bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Maiv gunv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih taux Kaa^ndetc Mbaa^nie, ih zanc cuotv mingh caaiv juov wuov deix mienh nzuonx daaih taux Kaa^ndetc Mbaa^nie. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh gorngv taux wuov norm deic-bung nyei nyungc-nyungc longx nzengc. Mv baac ninh mbuo caaiv juoqv nyei yietc zungv aengx zengc i dauh hnangv. Yietc zungv 10 dauh maiv sienx gorngv Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo bieqc duqv naaic norm deic-bung, dongh Ziouv Tin-Hungh laengz ziangx oix bun ninh mbuo nyei deic-bung, mv baac ih zanc ninh mbuo mbungh mbienv. 10 dauh caaiv juoqv nyei mienh maiv sienx gorngv Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo bieqc Ziouv laengz nyei Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc gorngv nduov baeqc fingx sienx ninh mbuo nyei waac. Nduov dongh ninh mbuo maiv sienx gorngv wuov norm deic-bung longx haic. Ninh mbuo oix yiem deic-bung-huaang gauh camv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se njaaux jaav leiz nyei fin-saeng nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo gengh guangc nzengc sienx fim. Ninh mbuo la'kuqv nzengc Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc. Tin-Hungh caux baeqc fingx laengz waac se maaih i gouv. Yie oix dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Yie oix dorh meih mbuo bieqc laengz ngaengc waac nyei deic-bung. Mv baac laaix I^saa^laa^en Mienh maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo aengx oix zuqc daaux nqaang mingh wuov deic-bung-huaang. Ziouv guangc ninh mbuo yiem deic-bung-huaang 38 hnyangx. Gox nyei wuov baan mienh yietc zungv daic nzengc mi'aqv, cuotv liuz Kaalepv caux Yo^su^waa hnangv. Mienh muoz-doic aac, weic zuqc naaiv deix i dauh ninh mbuo maaih sienx fim. I^saa^laa^en Mienh dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv daaih gorngv benx jaiv sin waac maiv bieqc Ziouv laengz bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Mv baac Ziouv gorngv, mv baac meih mbuo nyei fu'jueiv, dongh meih mbuo gorngv oix zuqc caangv mingh, yie oix dorh bieqc meih mbuo nqemh wuov norm deic-bung. Wuov norm deic-bung ziouc benx ninh mbuo nyei mi'aqv. Yiem Saauv Mienh 14 zaang 31 yiemc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc maaih nzunc baav mbuo gorngv, mbuo se zoux Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo se sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac maiv oix fu-sux Ziouv, maiv oix sienx kaux ninh, maiv oix gan ninh. Buatc hnangv jangx longx nyei, horpc nyei nor. Mv baac Tin-Hungh maiv duqv funx mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Ziouv hietv hnyouv mbuo se dongh muangx Ziouv nyei waac. Ziouv oix meih caux yie muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ih jaax hnoi nyei mienh maiv nangc muangx Ging-Sou nyei waac. Muangx ga'nyiec nyei waac gauh camv. Muangx baamh mienh, muangx jaav leiz nyei waac gauh camv. Gauh camv Ziouv nyei zien leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh lunx nyei wuov baan duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih, duqv bieqc Ziouv laengz bun wuov norm deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac maiv muangx Tin-Hungh wuov deix nyei zeiv-fun zuqc mietc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo ngaengc maiv sienx Ziouv laengz nyei waac. Naaiv se dongh Yu^ndaa gorngv taux daauh nyungc nyei nyungc zeiv, dongh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei mienh weic maiv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac, ziouc maiv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie duqv bieqc Tin-Hungh nyei tin-dorngh. Tin-dorngh guoqv, dongh Ziouv nyei tin-dorngh, se dongh mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo sienx gorngv mbuo maiv haih njoux ganh cuotv liuz kaux Ziouv Yesu hnangv, cingx haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv se mbuo muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo maiv muangx, mbuo maiv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yiem da'luoqc yiemc Yu^ndaa fiev gorngv taux mbienv hnyouv bun Tin-Hungh wuov deix fin-mienh zuqc limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx. Mbienv hnyouv bun Tin-Hungh wuov deix fin-mienh zuqc limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx. Ih hnoi mbuo maaih haaix dauh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Maaih haaix dauh zuqc limc ndoh jienv nyei fai? Yu^ndaa da'luoqc zaang Ging-Sou gorngv, aengx jangx jienv maaih wuov deix fin-mienh maiv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gorngv duqv mengh. Naaiv se duqv bun mbuo biux mengh taux zien sic bun mbuo hiuv. Yiem Ging-Sou nyei yiemc baav dongh mbuo maiv bieqc hnyouv nyei dorngx. Maiv gunv yiem Ging-Sou duqv gorngv taux oix siemv fin-mienh, jiex daaih ninh mbuo maiv goux, dongh ninh mbuo maiv buangv hnyouv Ziouv bun nyei gong-mengh. Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih bun ninh mbuo maaih leiz ginv zoux duqv nyei. Fin-mienh maiv dorng jaa, maiv maaih zeiv-fun hnangv baamh mienh. Hnangv naaic, fin-mienh maiv maaih zeiv-fun hnangv baamh mienh maaih zuiz nyei nziaamv-fei nor, weic zuqc zuiz yiem nziaamv-fei daaih. Baamh mienh yiem Aa^ndam Ewaa nyei nziaamv-fei daaih. Weic naaiv baamh mienh se maaih zuiz dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih maiv hnangv baamh mienh dongh maaih zuiz. Tin-Hungh zeix yietc dauh yietc dauh fin-mienh daaih bun ninh mbuo haih ginv zoux duqv nyei. Daaih taux ih zanc weic laaix ninh mbuo mbienv hnyouv, ziouc zuqc zorqv mingh longc limc ndoh jienv, liuz zuqc wuonx jienv hmuangx nyei dorngx. Weic zuqc ninh mbuo mbienv hnyouv, Tin-Hungh ndoh jienv bun ninh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx. Buatc duqv mengh nyei ndortv njiec zuiz nyei fin-mienh bun nqoi daaih benx i guanh. Da'yietv guanh zuqc wuonx jienv loh, maiv duqv mingh haaix aqv. Aengx maaih guanh duqv bungx nqoi yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Mbuo buatc yiem Ging-Sou duqv gorngv taux naaiv deix orqv mienh fai orqv zienh, ninh mbuo deng deng bieqc daaih zoux hlo, oix gunv jienv mbuo naaiv gitv lungh ndiev. Duqv ziex hnyangx jiex daaih, mienh maiv sienx taux maaih mbuoqc horngh nyei sic, yaac maiv sienx gorngv maaih dauh zeix fin-mienh daaih. Ih jaax hnoi mbuo yiem dongh mienh lorz nyungc-nyungc zoux bun njien-youh wuov gitv lungh ndiev. Gorngv taux Tin-Hungh fin-mienh nyei jauv nor, se gengh maiv haih sienx yaac maiv qiemx zuqc hiuv. Maaih mienh gorngv sienx Tin-Hungh se hnangv mienh japv nyei jauv, dongh deng deng dingx laaih jienv mingh yaac nzengc mi'aqv. Ih jaax hnoi mienh aengx nzuonx daaih hietv hnyouv taux mbuoqc horngh nyei sic. Gorngv taux orqv zienh Saadaan, Tin-Hungh caux Ging-Sou, mienh aengx nzuonx daaih hietv hnyouv taux mbuoqc horngh nyei sic yietc nzunc. Fin-mienh nyei jauv aengx benx mingh duqv yiem hlaangv nyei lungh, dongh mbuo heuc Janx-Taiv waac heuc อวกาศ nyei dorngx nyei lungh ndiev. M'jangc dorn caux m'sieqv dorn ninh mbuo mangc naaiv norm lungh ndiev buatc lungh nzengc, weic zuqc mienh kungx douh njien-youh nyei jauv. Mbuo oix hiuv duqv hnangv haaix nor haih faaux duqv taux hlaax. Mv baac yiem naaiv norm lungh ndiev maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gunv duqv mienh. Naaiv se loz-hnoi mbuo mienh oix lorz nyei jauv. Jiex daaih maiv mbuoqc ziex hnyangx, maaih mienh gorngv naaiv norm lungh ndiev oix longx jienv faaux weic zuqc hnangv nor baamh mienh gunv zoux gunv longx jienv faaux. Maiv zuqc maaih leiz gunv aqv, weic zuqc mienh longx jienv faaux. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih mbuo duqv yietc daan biangh nzueic haic, mv baac mbuo kungx duqv ndaan hnangv, maiv maaih leiz gunv yaac daix mienh. Laangh fim waaic jienv njiec zungv haiz maiv oix sienx gorngv haih hnangv naaiv cuotv daaih. Mbuo maaih waac-naaic se maiv maaih leiz gunv mienh zoux waaic sic. Naaiv yiem haaix daaih? Hnangv naaic, maaih dauh baav mienh porv mengh gorngv, se gorngv maiv maaih waaic sic, baamh mienh oix zoux waaic sic daaih weic porv mengh taux yietc zungv waaic sic. M'nziex mienh maiv oix laengz gorngv, gunv zoux baamh mienh gunv zoux waaic jienv njiec. Yiem mbuo mbu'ndongx nyei mienh mbuo hiuv dingc gorngv baamh mienh gunv zoux gunv njiec aiv, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Zeiz nyei fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen fai mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev se zuqc Saadaan gunv jienv. Maaih mienh hnamv daaih zorqv gunv baamh mienh nyei leiz cuotv mingh nor, ziouc zoux bun naaiv norm lungh ndiev kuh yiem haic, weic zuqc maiv maaih leiz gunv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zeiz nyei fai? Maiv gunv hnangv haaix yaac baac, jiex daaih nyei ziangh hoc ziouc zoux bun baamh mienh aengx daaux nqaang nzuonx daaih lorz bouh tong nyei sic, dongh maaih hatc maaz nyei wuov nyungc domh qaqv. Naaiv se maiv zeiz longx nyei sic, weic zuqc ninh mbuo lengc jeiv gorngv taux orqv zienh. Baamh mienh hiuv duqv zuqc sienx orqv zienh, weic zuqc oix porv mengh taux yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih nyei waaic sic. Maaih douc baav Ging-Sou gorngv taux naaiv deix jauv-louc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou zanc-zanc siang nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hiuv duqv fin-mienh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, yaac aengx gorngv ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, maaih fin-mienh dongh ngaengc doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv taux siemv zuiz nyei jauv-louc yaac gorngv taux oix siemv zuiz nyei jauv camv haic. Maiv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh gorngv siemv zuiz hlo haic se oix maaih yietc nzunc hnangv. Naaic se dongh zueiz jienv mbopv baeqc nyei wuov norm weic siemv maiv sienx nyei mienh. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 taux 15 yiemc. Gengh zien nor, Ging-Sou aengx gorngv taux siemv zuiz hietc nyungc. Hietc nyungc nyei yietc nyungc se gorngv taux siemv fin-mienh nyei zuiz. Taux setv mueiz hnoi naaiv deix sic oix cuotv daaih. Tin-Hungh oix siemv fin-mienh nyei zuiz fih hnangv nyei. Yiem Da'yietv Ko^lin^to mbuo hiuv taux Ziouv Yesu nangh daaih benx da'yietv dauh. Liuz sienx Yesu Giduc nyei mienh oix hnangv ninh nor nangh daaih. Nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix dingc nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 24 taux 25 yiemc. Hnangv naaic, 1000 hnyangx wuov douc ziangh hoc, Ziouv oix siemv wuov deix orqv zienh. Ziouv oix siemv fin-mienh, dongh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh nyei fin-mienh. Oix siemv Saadaan nyei zuiz, orqv nyei zienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv taux siemv fin-mienh nyei jauv camv nyei. Yie oix zorqv douc Ging-Sou daaih gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv yie mbuo oix zuqc siemv fin-mienh fai? Hnangv naaic, mbuo yietc zei oix zuqc haih siemv seix zaangc nyei sic. Da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang da'faam yiemc. Naaiv se dongh mbuo maiv hiuv duqv se gorngv Baulo fin-saeng maiv duqv gorngv, mbuo duqv caux Ziouv Yesu Giduc yiem 1000 hnyangx wuov douc ziangh hoc. Gunv 1000 hnyangx naaiv douc ziangh hoc oix siemv fin-mienh. Maiv gunv Ziouv zeix mbuo daaih gauh aiv deix fin-mienh mv baac maaih hnoi mbuo duqv caux jienv siemv fin-mienh. Bide yaac gorngv taux siemv fin-mienh naaiv norm hoc caux Yu^ndaa fih hnangv nyei se, Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv zuqc siemv zuiz. Da'nyeic Bide da'nyeic zaang da'feix yiemc. Wuonx jienv hmuangx nyei dorngx naaiv joux waac se maiv zeiz ei mbuo hnamv nyei, longc hlieqv-kou kou jienv benx limc ndaauv nyei, weic zuqc fin-mienh se benx wuonh, daix zuqc aqc nyei, maiv haih longc dongh mbuo haih nanv duqv zuqc nyei limc ndoh duqv, weic zuqc ninh benx wuonh. Limc naaiv joux waac se ndoh jienv. Eix leiz se gorngv taux ninh zuqc ndoh jienv. Limc naaiv joux eix leiz se gorngv taux zuqc ndoh jienv, wuonx jienv yietc norm dorngx. Naaiv mienh gorngv fin-mienh maiv duqv faix fim taux ninh duqv nyei gong-mengh, weic zuqc za'gengh maaih mengh haic mv baac ninh guangc jienv ninh yiem nyei dorngx. Taux siemv zuiz nyei hnoi, ziouc zuqc ndoh jienv bun ninh yietc liuz yiem hmuangx haic nyei dorngx. Naaiv norm dorngx zuqc gunv jienv longx haic, zuqc ndoh jienv, zuqc limc ndoh jienv. Tin-Hungh oix gunv jienv, wuonx jienv. Hnangv naaic mbuo buatc taux setv mueiz hnoi, naaiv guanh fin-mienh zuov jienv zuqc siemv zuiz nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh ziouc oix zuqc siemv zuiz hnangv fin-mienh. Doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ndortv njiec zuiz gu'nyuoz naaiv guanh fin-mienh se za'gengh waaic haic. Ih jaax hnoi yiem buangv naaiv lungh ndiev, mienh muoz-doic aac, naaiv deix fin-mienh njiec buangv lungh ndiev, weic hoic lungh ndiev mienh. Orqv zienh maaih hatc maaz naaiv za'gengh zien nyei. Orqv zienh maaih hatc maaz za'gengh zien nyei. Maiv gunv yie ganh nor, yie haiz yie fiev nyei jauv m'nziex fiev daaih gorngv huaang deix. Gauh camv orqv zienh nyei gong se oix zoux jaav, mv baac mbuo maiv haih ei jienv mbu'tong nyei ga'naaiv porv mengh. Naaiv se benx saaix liangx gouv nyei gorn-baengx. Sipv mienv mienh, exorcist, zoux bun mienh gamh nziex haic. Maiv gunv naaiv se benx mienh fiev daaih nyei gouv hnangv, mv baac se maaih zien jauv zoux gorn-ndoqv. Naaiv se yiem naaiv lungh ndiev orqv zienh nyei nyungc zeiv. Laauc Yaangh Sou maaih camv yiemc nyei gorngv taux siemv fin-mienh, nduov ninh mbuo wuov dauh mienv nyei hungh zuqc zoih njiec deic-nyuoqc, njiec zieqc jienv hungh nyei deic-nyuoqc douz-koiv gu'nyuoz, dongh wuov dauh hieh ga'naaiv caux wuov dauh jaav douc waac mienh zuqc zoih njiec nyei douz-koiv. Yiem wuov ninh mbuo yietc liuz ziangh hnoi ziangh muonz nyei zuqc zeix taux maanc gouv maanc doix. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'10 yiemc, dongh duqv gorngv taux siemv Saadaan fai orqv nyei zienh, dongh doix-dekc ngaengc Tin-Hungh wuov dauh zienh, wuov dauh Saadaan. Naaiv se gorngv taux douz-koiv. Se gorngv meih sienx gorngv yiem naaiv gorngv taux nyei eix leiz se ei jienv waac nyouz aqv, naaiv se horpc nyei. Douz gengh gamh nziex haic. Yiem naaiv yiemc bun mbuo hiuv, ih jaax hnoi orqv zienh maiv gaengh yiem deic-nyuoqc. Maaih mienh camv haic yaac sienx gorngv ih zanc ninh yiem jienv deic-nyuoqc aqv. Gengh zien nor, horpc zuqc hnangv naaic, mv baac orqv zienh zoux gong yaac yiem gormx mbuo nyei lungh ndiev, yaac maaih baeng oix tengx ninh. Maaih deix se benx mbuoqc horngh nyei sic, mbuoqc tong nyei sic. Maaih mienh camv haic zungv maiv hiuv duqv gorngv ganh dengv jienv ninh zoux nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, orqv zienh nyei gong yaac zoux hoic sienx nyei mienh. Lengc jeiv nyei se I^saa^laa^en Mienh yiem domh zeqc naanc wuov douc ziangh hoc, yiem tin-dorngh zuqc zoih njiec daaih. 1000 hnyangx wuov douc ziangh hoc Saadaan zuqc wuonx jienv. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'9 yiemc caux Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc, zoux taux ninh zuqc zoih njiec deic-nyuoqc. Mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv-louc yiem Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc. Yie aengx buatc dauh fin-mienh yiem lungh njiec daaih, buoz nanv jienv ndo haic wuov norm kuotv nyei forv-zeih caux diuh domh limc. Ninh zorqv jung-hungh, dongh loz-hnoi wuov diuh domh naang, se mienv nyei hungh, Saadaan, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx. Fin-mienh zorqv ninh zoi njiec ndo haic wuov norm kuotv, forv jienv kuotv nyei gaengh yaac nqaapv jienv yienx, maiv bun ninh cuotv mingh nduov maanc guoqv nyei mienh, zuov taux wuov deix 1000 hnyangx jiex liuz, nqa'haav oix zuqc bungx ninh cuotv caamx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gorngv taux 1000 hnyangx, dongh Saadaan mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, dongh Ziouv Tin-Hungh oix ndoh jienv Saadaan, maiv bun cuotv daaih hoic sienx Ziouv nyei mienh fai I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv taux nyei Yu^ndaa naaiv buonv Ging-Sou. Weic naaiv, mbuo hiuv duqv dingc taux setv mueiz Tin-Hungh za'gengh dingc fin-mienh dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei zuiz, ngaengc Ziouv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Tin-Hungh oix siemv, mbienv hnyouv bun Tin-Hungh wuov deix fin-mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ni mbienv hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Maiv sienx Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, yaac oix zuqc caux Saadaan siemv, oix zuqc caux Saadaan zuqc siemv, taux setv mueiz nyei hnoi zuqc siemv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh ndaangc zuqc siemv. Weic naaiv, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv lungh ndiev, Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc, maiv gunv fin-mienh, baamh mienh, ngaengc Ziouv fai sienx Ziouv, doix-dekc Tin-Hungh nyei fin-mienh yaac zuqc siemv taux setv mueiz nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh hnamv lungh ndiev mienh, maiv oix bun lungh ndiev mienh zuqc siemv hnangv Saadaan mienv nyei hungh. Ih hnoi tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, sienx wuonv sienx kaux Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo dingh njiec mbuo naaiv ndaangc, dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh wuov ndaangc hingv orqc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv mouz laanh mienh oc. Baengh orn, Shalom. Oix zuqc mangc ganh daaih sienx Ziouv, oix duqv kuv fiouv, oix zuqc ganh daaih sienx Ziouv Yesu cingx daaih haih duqv njien-youh jiex mingh wuov douc. Ih zanc gengh maaih ziex dorh, ndongc haaix doh naanc yaac maiv oix goiv hnyouv. Liemh zeih ih zanc ganh daaih, dungx gorngv diev hnyangx taux dongh oix duqv baengh orn ih zanc ganh daaih. Maiv dungx muangx haaix dauh daaih gorngv meih oix baengh orn, meih ganh sienx ndaangc. Zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix, yietc doix ziex doix maiv haih njoux maengc. Cien-ceqv mbuo gengh maaih camv, mbuo maaih zeqc naanc yaac maiv haih tengx mbuo. Daic jaaix daic dungz ziex mienh, ndongc mbuo nyei lauh yaac maiv maaih baengh orn. Zien hnamv haic nyei lorz gaengh, se gorngv oix njoux maengc, oix zuqc hmuangv jienv daaih. Zuqc hmuangv gaax zuqc sienx Ziouv deix fai, sienx duqv zaih daaih maiv maaih ziangh hoc. Taux hnoi yietc zungv liuz funx, maiv gunv haaix bung daaih gapv zunv tin-dorngh. Yiem wuov za'gengh baengh orn, Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc-nyungc zuov mbuo. Ih hnoi yie hnangv naaiv gorngv, maiv haiz liuz nor, zuqc ganh jienv daaih. Meih haih oix duqv baengh orn, oix yiem tin-dorngh zuqc mangc ganh daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.